göstermiş herhalde. Bizde uluslararası işaretleme kodu var enkazlarda arkadaşlar. V demek victim, İngilizce yani kadadede demek. Bir kadadede var. D demek, D harfini görsek death, ölü demek. L görürsek live, canlı demek. Buraya L harfi koymuşlar arkadaşlar. Bir ölü var. Bir işaret, rakamını koymuş. Okla da ölünün olduğu yeri göstermiş. Bir mi? Evet. Orada 3 kişi vardı. Bir rakamını koymuşlar. Evet. O işaretlemeyi yapan ekip geldiğinde belki diğer ekip çıkmış olabilir Lütfü abi. Ama bu işaretlemeyi yapan ekip buradan bir tane Eksik. Ek almış arkadaşlar. Evet.